tiga kota tertua di Indonesia. 1. Palembang. Palembang berdasarkan histori merupakan kota tertua di Indonesia berdasarkan perhitungan dari Prasasti Sriwijaya yang dikenal sebagai Prasasti Kedudukan Buki. Kota yang dikenal dengan makanan khasnya pempek ini berumur setidaknya 1337 tahun. 2. Salatiga. Ada beberapa sumber yang dijadikan dasar untuk mengungkapkan asal-usul Salatiga. Dari beberapa sumber tersebut, Prasasti Plumpunglah yang dijadikan dasar asal-usul kota Salatiga. Dan kota ini sudah berusia sekitar 1272 tahun. 3. Kota Kediri. Kota Kediri dengan sapaan populer kota tahu ini memiliki semboyan gagah perkasa Joyo Imboyo. Semboyan ini memiliki makna mengalahkan bahaya. Hingga saat ini, kota ini berkembang seiring meningkatnya kualitas dalam berbagai aspek, yaitu pendidikan, pariwisata, perdagangan, hingga olahraga. Kota ini berusia kira-kira 1142 tahun.